Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla yang telah menganugerahkan kita berbagai nikmat yang kalau mau dihitung tak dapat kita hitung banyaknya nikmat yang Allah anugerahkan kepada kita. Terutama nikmat iman dan nikmat Islam. Nikmat iman dan nikmat Islam. Sebab seseorang tidak layak masuk syurga kalau imannya tidak betul. Segala amal saleh, amal kebaikan seseorang Allah tak akan terima bila dia tidak Islam. Semua kita tahu. Adapun tentang iman, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, La ilaha illallah miftahul jannah. La ilaha illallah adalah kunci syurga. Dalam hidup ini kita mesti beribadat, menyembah hanya Allah sahaja. Tak boleh yang lain. Termasuk menyembah Allah juga, menyembah yang lain juga. Itu yang dipanggil syirik. Orang Yahudi juga menyembah Allah. Tapi mereka sekutukan Allah dengan Uzair. Kata mereka Uzair itu anak Allah. Orang Nasrani pun menyembah Allah juga. Tapi mereka sekutukan Allah dengan Isa. Kononnya Isa itu anak Allah. Hatta orang Arab jahiliyah, mereka juga percaya Allah. Tapi mereka mendakwa malaikat itu anak perempuan Allah. Mereka juga memohon kepada berhala-berhala yang mereka sembah. Oleh sebab itu, umat Islam yang menyembah Allah, salat, puasa, zakat, haji, umrah, tapi juga beribadat kepada selain Allah, memohon kepada selain Allah. Umat Islam percaya kepada Allah yang memiliki sifat-sifat yang tidak ada pada makhluknya. Tapi kita percaya kepada bomo, ramalan bomo. Padahal yang mengetahui perkara gaib hanya Allah. Itu yang dipanggil syirik. Bukan tak percaya Allah, percaya. Cuma dicampurnya kepercayaannya itu
dengan syirik. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 82 dari surat Al-An'am, Innal ladzina amanu wa la yalbisu imanahum bizulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan syirik. Nabi tafsirkan zalim di sini dengan syirik. Ustaz ulang. Sesungguhnya orang-orang yang beriman lalu mereka campurkan iman mereka dengan syirik. Sesungguhnya orang-orang beriman lalu mereka tidak campurkan iman mereka dengan syirik. Merekalah orang yang akan aman dari siksaan Allah dan merekalah orang yang mendapat petunjuk. Orang yang aman terlepas dari siksaan Allah, syaratnya mestilah dia beriman yang dia tidak campurkan dengan syirik. Ini memberi makna tersirat. Mengaku diri beriman tapi syirik masih buat lagi, orang tersebut tidak akan aman dari siksaan Allah di akhirat. Apatah lagi, semua kita tahu, gara-gara ada syirik, semua amal saleh ditolak oleh Allah. Sebagaimana pelajaran kita beberapa hari yang lalu, hari Selasa. Beberapa perkara yang boleh membatalkan amal saleh. Pertama sekali syirik. Itu tentang iman. Tentang Islam pula Allah berfirman pada ayat 85 surat Ali Imran, "Wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin." Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, Allah tidak akan terima agamanya itu dan di akhirat dia pasti termasuk orang-orang yang rugi. Jadi sekali lagi, bagi kita nikmat yang paling utama adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Cuma kita perlu tahu, Islam bukan hanya salat, puasa, zakat, haji, umrah, baca Quran, zikir. No. Sehingga ada satu istilah dalam English lebih kurang begini bunyinya. Islam is not religion, but Islam is the way of life. Islam bukan sekedar agama, tapi Islam adalah cara hidup. Islam bukan setakat agama, sebagaimana kefahaman orang-orang non-Muslim terhadap agama mereka. Yang pisahkan agama dengan dunia. Golongan sekularisme. Islam tidak. Islam melihat agama atau Islam itu sendiri adalah cara hidup. Way of life. Dia salat, dia puasa, dia umrah, dia haji, qiyamul lail. Makan, minum dengan tangan kiri. Tidak Islamik. Sebab Nabi bersabda, "Falyakul ahadukum biyaminihi wal yashrab biyaminihi." Hendaklah makan
salah seorang kamu dengan tangan kanannya minum dengan tangan kanannya, fa inna syaitan ya'kulu bishimalihi wa yashrab bishimalihi. Sedangkan syaitan makan dengan tangan kiri dan minum dengan tangan kiri. Make your choice. Ikut cara Islam ke atau ikut cara syaitan? Ustaz masih teringat lagi. Lebih kurang 48 tahun yang lalu, 50 tahun yang lalu. Tahun 72. Tahun 72. Mula-mula sampai di Islamic University Madinah. Kita yang baru datang, student baru menghadap pihak pengurusan dengan sedikit hidangan minuman. Salah seorang dari kami minum dengan tangan kiri. Langsung Tuan Syekh yang kami temui itu tegur on the spot. La ya bunayya. Lalu dibacanya hadis tadi. Falyakul ahadukum biyaminihi wal yashrab biyaminihi fa inna syaitana ya'kulu bi shimalihi wa yashrab bi shimalihi. Janganlah, sebab Nabi bersabda, hendaklah kamu makan dengan tangan dan minum dengan tangan kanan. Sesungguhnya syaitan makan dengan tangan kiri, minum dengan tangan kiri. Lalu rakan ustaz, bukan ustaz yang buat, rakan ustaz langsung merubah ke tangan kanan. Lihat, hari pertama sampai di Islamic University, kita telah diajar cara sunnah. Cara sunnah. Berapa banyak hari ini bukan setakat orang awam, ustaz-ustaz pun minum tangan kiri. Ini yang kita katakan, kita mesti ikut cara sunnah. Yang tidak ikut cara sunnah, maknanya ikut cara syaitan. Contoh mudah. Islam bukan hanya menetapkan masuk keluar masjid, masuk kaki kanan, keluar masjid dengan kaki kiri dulu. Ini doanya, ini bacaannya. Bukan hanya masuk keluar masjid. Sampai-sampai masuk keluar tandas pun Islam atur. Masuk dengan kaki kiri. Ini bacaan masuk tandas. Keluar dengan kaki kanan. Ini bacaan keluar dari tandas. Tidak menjelaskan Islam bukan setakat agama, salat, puasa, zakat, haji. Islam adalah cara hidup. Cara makan, cara minum, cara berpakaian. Cara mengurus rumah tangga. Cara mendapatkan income untuk menyara anak isteri atau keluarga. Bukan boleh buat suka-suka hati. Itu untuk skop kecil. Begitu juga untuk skop yang lebih besar. Mengurus negeri, mengurus negara. Allah mahu mesti caranya Islamik. Masalah mampu tak mampu itu bab lain. Tapi Ustaz tidak menjelaskan Islam adalah cara hidup. Okey. Sesuai dengan topik kita hari ini, adab-adab dalam pergaulan. Dalam kita bergaul ni pun ada etika, ada akhlak. Berapa banyak orang yang rajin beribadat siang malam, tapi mulutnya mulut laser.
Berapa banyak orang-orang yang tak tinggal salat, puasa, zakat, haji, umrah berkali-kali, tapi suka memfitnah orang. Ada tak? Ada. Nabi pernah ditanya, "Ya Rasulullah, makcik tu siangnya jarang makan karena puasa. Malamnya jarang-jarang tidur karena qiyamul lail. Tapi sayangnya mulutnya jahat, mulut leza, tak berbaik-baik dengan jiran tetangga. Bagaimana nasib makcik itu nanti di akhirat?" Nabi jawab senang saja. "Hiya finnar." Tempat makcik itu dalam neraka. Siapa kata puasa tidak besar pahalanya, qiyamul lail tidak besar pahalanya, tapi gara-gara akhlaknya tak baik, terhalang juga dia daripada masuk syurga. Dihumban dalam api neraka. Jawaban Nabi. Sekali lagi, hadirin dan hadirat, sebabnya kita perlu tahu tak banyak ayat Quran dan hadis Nabi untuk kita jadikan sebagai panduan. Termasuk dalam bergaul. Bila kita mendengar satu-satu berita, apakah kita wajib langsung percaya? Kalau kita dapat satu-satu berita, apakah langsung kita forward, kita share? Ini pembahasan hari ini. Ustaz baca satu ayat berdasarkan surat Al-Hujurat ayat 6 hingga 8. Ustaz selalu sebut surat Al-Hujurat ini nama lainnya suratul akhlak. Surah akhlak, surah budi pekerti, surah moral. Karena dari ayat 1 hingga ayat terakhir 18 ayat semuanya mengandung akhlak. Akhlak kita kepada Allah, akhlak kita kepada Rasul. Semalam kita bercakap tentang perkara-perkara yang boleh membatalkan. 2 hari yang lalu, perkara-perkara yang boleh membatalkan atau menghancurkan amal saleh kita. Yaitu tidak sopan pada Nabi. Ia terdapat pada ayat 2 surat Al-Hujurat. Hei orang-orang beriman, jangan kamu meninggi suara di atas suara Nabi. Jangan panggil Nabi seperti kamu memanggil sesama kamu. Niscaya musnah segala amal saleh kamu. Ayat 2 surat Al-Hujurat. Nah, hari ini kita hendak bercakap tentang ayat 6 surat Al-Hujurat. Suratul Akhlaq. Apa kata Allah? Apa firman Allah? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalah fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kita terjemahkan. Hai orang-orang yang beriman, jika datang kepadamu orang fasik membawa satu berita, maka periksalah dengan teliti berita tersebut agar kamu tidak menimpakan suatu musibah kepada suatu kaum tanpa mengetahui keadaannya yang menyebabkan kamu menyesal atas perbuatan. Begitu jelas. Itu baru terjemah harfiah. Apa dia terjemah maknawiyah, Ustaz, atau tafsiran ayat?
Sebelum sampai kepada tafsir atau terjemah ma'nawiyah, bagus juga kita tahu asbabun nuzul. Apa sebab ayat ini turun? Kalau untuk hadis, asbabul wurud. Sebab mengapa Nabi sebut sesuatu hadis? Tapi apa sebab sesuatu ayat itu turun, terutama ayat tadi? Ceritanya macam ini. Izinkan Ustaz menceritakan secara bebas, tak perlu kita baca. Dan Ustaz yakin, para jamaah juga sudah baca. Tadi malam atau tadi pagi. Seorang sahabat yang bernama Al-Harith bin Abi Dirar Al-Khazai. Beliau memohon kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengumpul zakat daripada sukunya, yaitu Bani Mustalaq. Bani Mustalaq nama suku dari kalangan orang Arab. Al-Harith offer pada Nabi, Bani Mustalaq wajib membayar zakat. Ya Rasulullah, karena tempat saya ini jauh dari Madinah, boleh tak saya tolong kolek zakat mereka? Cuma harapan saya, nanti tolong Tuan ya Rasulullah kirim seseorang untuk menjemput zakat yang telah saya kumpul. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akur, setuju. Silakan ya Haris, kumpul. Kami percaya kamu. Kamu orang yang amanah. Pendek cerita, setelah terkumpul zakat Bani Mustalaq, lalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utus seorang sahabat yang bernama Al-Walid bin Uqbah. Al-Walid bin Uqbah untuk menjemput. Lalu Al-Harith begitu tahu utusan baginda akan sampai, beliau ajak Bani Mustalaq untuk menanti atau menunggu kedatangan utusan Rasulullah, yaitu Al-Walid bin Uqbah. Al-Walid datang. Begitu nampak, sebelum memasuki perkampungan itu, sungguh ramai orang-orang yang sedang menunggu. Al-Walid bin Uqbah berpatah balik ke Madinah. Bukan ambil zakat yang telah dikumpul oleh Al-Warith, Al-Harith, dia tidak ambil. Dia langsung balik. Disampaikannya kepada Nabi, ya Rasulullah, Bani Mustalaq yang diketuai oleh Al-Harith, mereka akan membunuh aku. Mereka menunggu aku ramai-ramai untuk membunuh aku. Pendek cerita, Rasulullah sangat murka. Rasulullah sangat murka dengan Al-Harith dan Bani Mustalaq. Karena Nabi mendapat berita dari utusannya, Al-Walid bin Uqbah, kononnya beliau akan dibunuh. Tetapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak lekas percaya. Dalam riwayat dikatakan diutus oleh Nabi Khalid ibn Walid yang pernah mendapat gelaran singa Allah, Asadullah, Asad singa, Asadullah singa Allah.
karena beraninya. Begitu Khalid ibn Walid pergi ke Bani Mustalaq, dapat berita yang sebenarnya. Mereka sebenarnya berkumpul sebagai penghormatan karena delegasi atau utusan baginda akan datang menjemput zakat mereka, bukan berpakat untuk membunuh. Lalu Khalid ibn Walid segera menyampaikan kepada Nabi bahwa apa yang Al-Walid bin Uqbah ceritakan kepada baginda tak betul. Sempena peristiwa itulah maka turunnya ayat. Orang-orang yang beriman, apabila datang kepadamu satu orang yang fasik membawa berita, fatabayyanu, cek terlebih dahulu, selidiki terlebih dahulu kebenaran berita itu. Berapa banyak dari kalangan umat Islam, setiap orang cakap percaya, setiap orang cakap percaya. Ini yang Ustaz setiap hari ingatkan para jamaah. Bila dapat satu-satu amalan dari satu orang guru, dari seorang ustaz, khasnya dalam TikTok, ngapa langsung amalkan? Tak ada kemungkinankah berita itu sebenarnya tidak ada asas? Apalagi tidak disandarkan kepada mana-mana ayat Quran atau hadis Nabi. Hanya cakap begitu saja. Bahaya. Ustaz-ustaz seperti itu bahaya. Sebab mereka menyebarkan Islam macam Islam itu milik datuk nenek mereka. Ingat selalu, Islam bukan agama nenek moyang. Bukan. Islam agama Allah yang dibawa oleh Rasulullah. Oleh sebab itu, rujukan utama Islam, Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Ustaz sampaikan tadi menguatkan lagi pandangan Ustaz selama ini. Kita mesti ikut manhaj salaf. Ikut Rasulullah dan para sahabat, terutama mereka yang hidup pada 3 kurun pertama. Mereka tak cakap kosong. Mungkin ada yang tanya, Pak Ustaz, dia Ustaz, takkan dia bohong? Pak Ustaz, dia guru kami, takkan dia bohong? Coba dengar jawaban Ustaz. Mana lebih mulia kita hari ini dengan sahabat Nabi? Mana? Yang Nabi pernah sanjung, sebaik-baik manusia adalah manusia yang hidup sekurun denganku. Siapa itu? Sahabat. Kemudian kurun berikutnya, hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Kesimpulannya, sama ada mereka muhajirin atau ansar, itu orang yang terbaik. Disebut dalam Al-Quran. Surat At-Taubah, surat 9 ayat 100. Sesungguhnya orang-orang yang lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar. Dan orang-orang yang mengikuti mereka. Allah reda pada mereka, mereka reda pada Allah. Allah masukkan mereka ke dalam syurga. Sahabat pun ada buat pembohongan. Lalu kita mendakwa orang akhir zaman lebih baik dari sahabat. Kebarangkalian berdusta itu bukan hanya orang akhir zaman,
tapi juga terjadi dari kalangan sahabat Nabi. Khasnya dalam cerita tadi. Apalagi bila kita belajar ilmu retorika bahasa Arab yang dipanggil dengan ilmu balaghah, al-balaghah. Ketika mendefinisikan makna al-khabar, coba dengar baik-baik. Mudah-mudahan dengan mengetahui definisi perkhabaran, al-khabaru, maknanya perkhabaran, apa definisinya? Apa ta'rifnya? Al-khabaru yahtamilu sidqu wal kidh. Perkhabaran mengandungi kebenaran dan pendustaan. Mana-mana perkhabaran ada kemungkinan benar, ada kemungkinan dusta. Yes, itu dia definisi perkhabaran. Betul tak? Anda bila baca akhbar, paper, surat khabar, betul semua ke? Sama ada tertulis di dalam paper atau akhbar sudah jadi bahasa Malaysia, berita jam 8 ke 9 ke, semuanya betul ke? Kita tak kata bohong, tak. Ada dua kemungkinan. Mungkin betul, mungkin tak betul. Itu definisi perkhabaran. Okey, setelah kita tahu, itu sebab mengapa turun ayat tadi. Dengan kata lain, tapi Ustaz, saya bukan orang yang fasik, Pak Ustaz. Al-Walid bin Uqbah tadi, fasik tak? Fasik. Fasik maknanya durhaka. Berbohong. Betul tak berbohong itu adalah dosa? Padahal Al-Walid itu sahabat Nabi. Orang yang berada pada kurun yang paling istimewa. Pun ada kemungkinan atau kebarangkalian dia berdusta, fasik, apatah lagi insan-insan akhir zaman. Walaupun bergelar ustaz, walaupun bergelar pendakwah, bila dia bercakap tentang akidah, bercakap tentang ibadat, tidak merujuk kepada Quran dan Sunnah, itu bukan Islam yang sebenar. Ada kemungkinan dia sebut itu karena ada kepentingan diri atau mengajak kita supaya fanatik pada mazhab. Wallahu a'lam. Ustaz sengaja bercakap satu demi satu supaya para jamaah yang pada umumnya bukan orang muda lagi dapat faham perkara ini dan kita jadikan sebagai panduan. Itu sebabnya mana-mana jemaah bila merasa ragu dapat satu-satu pandangan langsung, Pak Ustaz, betulkah apa yang diucapkan dalam YouTube ini? Mereka minta kepastian. Itu maksudnya fatabayyanu. Cek dahulu, pastikan dahulu. Dan Ustaz layan semampu yang boleh. Walaupun dalam kesibukan, Ustaz cek. Ustaz coba. Kalau ada dalil, Ustaz katakan dalil. Beberapa hari yang lalu datang pada Ustaz satu WhatsApp bahawa Ustaz tersebut mengatakan apabila kamu bangun tidur baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Kemudian mohon pada Allah ampunan, Allahumma ghfirli. Pak Ustaz, boleh tak saya amalkan panduan dari Ustaz ini? Ustaz kata boleh. Sebab amalan itu terdapat di dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Bagi Ustaz yang salah itu, Ustaz berkenaan. Mengapa tak sebut dalam TikTok-nya bahwa itu riwayat Imam Bukhari? Bagus untuk diamalkan. Mengapa buat jemaah menjadi ragu-ragu? Mengapa jemaah terpaksa menyusahkan orang lain? Tanya kepastian, sahih yang tidak? Padahal itu sahih. Ustaz ditanya semalam, beberapa pertanyaan yang berkaitan dengan hari Rabu. Hari ini Khamis. Rabu semalam itu bertepatan dengan Rabu semalam itu bertepatan dengan Rabu terakhir bulan Safar. Yang mengatakan Ustaz dalam YouTube bahwa pada hari Rabu bulan Safar, Rabu terakhir, akan turun 300 lebih musibah dari langit. Kita hendaklah baca ini. Dan yang bertanya mendakwa, dia dapat WhatsApp tersebut dari Mekah. Kawan, oh bila dengar dari Mekah, kononnya semua betul? No. Berapa banyak orang-orang di Mekah yang tidak belajar agama dengan betul? Macam-macam manusia berada di Mekah. Yang dari Jawa, yang daripada Palembang, yang dari Aceh, yang dari Sulawesi, yang daripada selatan Thailand, yang datang dari Malaysia. Banyak sudah jadi penduduk Mekah. Habib-habib yang datang dari Yaman. Lalu mengatakan Habib ini yang cakap dalam bukunya bahwa pada hari Rabu terakhir bulan Safar akan turun sekian banyak musibah. Lalu kita hendaklah baca. Ustaz jawab, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, la safara. Tidak ada safar. Maksudnya tidak ada kesialan dalam bulan Safar. Lalu diulas oleh Mufti Arab Saudi, Syekh bin Baz Allah yarham. Nabi sebut itu tu la safara. Karena untuk menolak dakwaan orang-orang Arab jahiliyah yang beranggapan bahwa bulan Safar itu bulan sial. Bulan yang boleh mendatangkan banyak musibah. Untuk menolak dakwaan Abu Jahal, Abu Lahab itu, Nabi kata la safara. Tidak ada satu bulan pun dalam setahun yang membawa makna atau membawa sial, yang tak elok. Tak ada. La safara. Oh, dikaitkan dengan hari Rabu. Coba dengar. Memang ada hadis yang selalu disebut-sebut. Yaumul Arbi'a, Yaumun Nahsin. Hari Rabu adalah hari nahas. Hadis tersebut dinilai oleh ulama hadis palsu. Hadis palsu. Maudhu'. Lalu dikaitkanlah Rabu yang terakhir. Dulu-dulu, 50, 70, 100 tahun yang lalu, orang kita banyak yang mandi safar. Pergi ke tepi pantai mandi safar supaya terhindar daripada kesialan bala yang akan turun pada hari tersebut. Allahu Akbar. Agama bukan agak-agak. Agama mesti ada dalil. Itu sebabnya kita perlu tambah ilmu. Al-Quran dan hadis setiap hari. Okey, kita berbalik. Jadi Ustaz sudah banyak bercakap tentang
ayat yang ke-6. Ustaz ulang sekali lagi. Hei orang-orang yang beriman. Lihat, Allah panggil orang yang beriman. Bukan ya ayuhan nas. Sebabnya bila kita merasa kita telah beriman, mesti dengar baik-baik panggilan ini. Jika datang kepadamu seorang yang fasik membawa berita, maka periksa dengan teliti. Cek dahulu. Jangan percaya langsung, apalagi sampai forward. Tak pasal-pasal. Akhirnya dapat dosa jariah. Bukan sedekah jariah, dosa jariah. Jariah maknanya bersambung-sambung. Sebanyak mana 100 orang yang kita forward dalam grup yang mungkin ada 100-200, lalu mereka percaya, yang forward kena tanggung. Itu maksudnya. Agar kamu tidak menimpa suatu musibah kepada suatu kaum tanpa mengetahui keadaannya yang menyebabkan kamu menyesal di atas perbuatanmu itu. Akhirnya menyesal tak habis-habis. Sebelum Ustaz berpindah kepada ayat berikutnya, Ustaz pernah sebut seorang ulama Islam pernah berkata, ini bukan hadis Nabi, ini bukan ayat Quran, bukan. Tapi Ustaz setuju dengan pandangan beliau. Akal kita ini ada ibu bapa. Jangan kita gunakan akal ini melebihi Quran dan sunnah Nabi. Pandangan ulama tersebut, akal ni ibunya sabar menahan. Bapaknya tasabbut. Tasabbut ini sama dengan tabayyun. Tunggu, pastikan dulu. Dah kita sabar, dapat berita, tahan, jangan langsung percaya, jangan langsung forward, itu sabar, menahan. Yang kedua, tasabbut. Tanya pada mana-mana ustaz yang kita percaya, Pak Ustaz, betul ke amalan itu? Itu namanya tasabbut. Ustaz akan menjawab, oh sahih, silakan amal. Oh itu khurafat, jangan share. Itu namanya tasabbut. Itu sebabnya dapat saja berita langsung percaya, dapat saja berita langsung forward. Minta maaf kalau Ustaz katakan, akalnya tidak waras. Akalnya tidak waras. Padahal akal ini ada ibu. Tunggu dulu. Akal ini ada bapa. Tanya dulu. Dapatkan dulu kepastian. Yes. Ini ayatnya. Kita teruskan dengan ayat berikut. Ayat yang ke-7. Ayat ke-7 berbunyi, wa'lamu anna fikum Rasulullah law yuti'ukum fi katsirin minal amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rasyidun. Kita terjemahkan dulu. Dan ketahuilah olehmu bahwa di kalangan kamu ada Rasulullah. Ketahuilah olehmu bahwa di kalangan kamu ada Rasulullah. Maknanya ketika baginda masih hiduplah. Lalu apa kata Allah? Kalau dia, yakni baginda, menuruti kemahuan kamu dalam beberapa urusan, Rasul ikut kamu. Kamu kata begini, iya. Kata Nabi begini, iya. Kata kamu begini, iya. Nabi iya kan. Itu maknanya Nabi turuti kehendak kamu. Benar-benarlah kamu
akan mendapat kesusahan. Kalau Nabi itu dengar cakap kamu, niscaya kamu akan mendapat kesusahan. Tetapi Allah menjadikan kamu cinta kepada keimanan dan menjadikan iman itu indah di dalam hatimu, serta menjadikan kamu benci kepada kekafiran, benci kepada kefasikan, benci kepada kedurhakaan. Mereka itulah orang-orang yang mengikuti jalan yang lurus. Apa maksudnya? Kita baca sedikit dia punya terjemah maknawiyah. Ketahuilah bahwa di kalangan kamu ada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh sebab itu sanjunglah baginda, hormatilah baginda, bersopan santunlah kepada baginda, serta laksanakan anjuran baginda. Mungkin ada yang tanya, macam mana kita, Pak Ustaz, yang tidak hidup sezaman dengan baginda? Baginda telah wafat 1400 tahun yang lalu. Bolehkah kami mengikuti Rasulullah? Kita baru sebut minggu lalu. Cara beragama yang paling bagus bila kita ikut manhaj salafus salih. Apa makna manhaj? Cara yang jelas. Apa makna salafus salih? Orang-orang yang hidup pada awal keislaman. Mereka jumpa Nabi. Itu sebabnya bila kita sebut salaf, salaf terbagi dua. Ada namanya salaf zamani. Salaf berdasarkan zaman, masa, waktu. Itulah mereka yang hidup pada 3 kurun pertama. Kita tak masuk. Tapi mungkin tak kita ikut orang-orang salaf, Pak Ustaz, yang hidup 3 kurun pertama? Boleh. Cuma namanya bukan salaf zamani. Kita tidak sezaman dengan mereka. Kita bila mau ikut cara Rasulullah, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, kita dipanggil dengan salaf manhaji. Manhaji. Salaf manhaji. Kita bukan salaf zamani. Sebab kita hidup pada tahun 1443 Hijrah. Mereka yang hidup 300 tahun pertama. Itu salaf zamani. Tapi bila kita mau ikut orang yang pemahaman orang 3 kurun pertama, kita dipanggil salaf manhaji. Manhaj kita, cara kita beragama, beriman, macam kalau boleh imannya Abu Bakar. Cara beribadat kalau boleh, macam cara Umar beribadat. Mempunyai akhlak-akhlak yang mulia, kalau boleh, macam akhlak Utsman ibnu Affan dan Sayyidina Ali. Pelajaran kita tentang itu belum sampai lagi. Tapi Ustaz tulis dalam buku ini, Akidah Ahlussunnah wal Jamaah jilid 3, bahagian yang terakhir. Ustaz ada tulis tentang pembahagian salaf. Ada salaf zamani, ada salaf manhaji. Lalu Ustaz sebut, salaf zamani pun belum tentu selamat. Orang yang hidup 300 tahun pertama, yang terdiri dari sahabat, tabi'in dan atba'ut tabi'in, belum tentu selamat. Mengapa Pak Ustaz?
Betul tak Syiah itu muncul di zaman Osman? Osman itu sahabat. Cuma mereka terlalu menyanjung Sayyidina Ali. Sesat. Tempat Syiah, neraka, kata Nabi. Yang kedua, kita dah belajar. Khawarij. Betul tak Khawarij itu muncul di zaman Sayyidina Ali? Betul tak Sayyidina Ali itu sahabat? Mereka bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tempat mereka neraka, kata Nabi. Mu'tazilah. Yang diasas oleh Wasil bin Atha. Dia tinggalkan Hasan al-Basri. Hasan al-Basri itu tabi'in. Mu'tazilah juga sesat. Padahal mereka berada pada salaf zaman. Kita hari ini walaupun tidak sezaman 300 tahun yang lalu. Masa itu sudah 12 tahun berlalu. Tapi kita tetap ikut sebagaimana imannya Nabi, imannya Abu Bakar, imannya Umar, Utsman dan Ali. Kita beribadat sebagaimana ibadat cara Rasulullah, cara Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kita dipanggil salaf manhaji. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan salaf manhaji. Ingin mendapat penjelasan lanjut, sila baca buku ini. Semua kita ada, sebab kita sedang belajar buku ini, cuma belum sampai bahagian itu. Ustaz ulang sekali lagi. Sesungguhnya baginda lebih arif tentang kemaslahatan dan kebaikan kamu. Malahan baginda lebih sayang kepadamu daripada sayangmu terhadap dirimu sendiri. Ringkasnya, ikut sajalah apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam telah suruh. Khasnya dalam bab berakidah dan beribadat. Jangan reka-reka cara baru yang tidak ada asas dari Nabi. Sebagaimana tadi anggapan Rabu terakhir bulan Safar adalah hari sial. Kita mesti berdoa. Nah, bukan datang dari Nabi berita itu. Lalu Allah Subhanahu wa taala sebut, Allah telah masukkan iman ke dalam hati kita. Ini mustahaknya iman. Allah gerakkan hati kita cinta kepada iman. Allah masukkan iman. Bukan saja masuk, tapi kita cinta kepada keimanan. Dan pada masa yang sama kita benci kepada kekufuran, kefasikan, dan kedurhakaan. Itu sebabnya ayat ini selalu dibuat oleh para ulama menjadi doa. Nanti kita akan bacakan ayat ini dalam bentuk doa. Bukan macam ayat ini. Yang dalam ilmu balaghah disebut dengan al-iqtibas. Kita ambil panduan dalam Quran, lalu kita create satu doa baru. Bukan Quran, tapi dalam bentuk doa. Boleh. Itu namanya dalam ilmu retorika bahasa Arab, al-balaghah dengan iqtibas. Ustaz pernah sebut sebelum ini. Ayat 30 dari surat Fussilat. Sesungguhnya orang berkata Tuhan kami adalah Allah. Kemudian mereka istiqamah. Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Lalu Hasan al-Basri create satu doa dari ayat itu. Lalu bunyinya Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Yes, itu bukan ayat Quran, itu doa.
Ya Allah, Engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Yes, itu dalam bentuk doa. Namanya iqtibas. Dan Allah masukkan iman ke dalam dada kita dan membuat kita jadi sayang kepada iman. Dan Allah juga masukkan kebencian kita kepada kekufuran, kefasikan dan kedurhakaan. Walaupun ayat itu berbunyi, "Walakinnallaha habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan." Bila kita create doa dari ayat ini yang sangat bagus, minta kepada Allah supaya Allah masukkan iman, supaya Allah jadikan hati kita cinta kepada iman, supaya hati kita benci kepada kekufuran, kefasikan dan kedurhakaan, maka bunyi doanya lebih kurang begini. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Yes. Bukan macam bunyi ayat. Doa yang Ustaz baca tadi membawa makna, Ya Allah, masukkanlah rasa cinta kami kepada iman dan hiasilah hati kami agar cinta kepada keimanan. Dan Ya Allah, jadikanlah hati kami ini benci kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. Nanti pada penghujung insya-Allah kita akan baca doa ini sehingga dapat dipotong untuk dijadikan amalan nanti dalam kehidupan kita sehari-hari. Okey. Sekarang kita masuk ayat yang terakhir. Apa kata Allah? Setelah mengatakan pertama, jika Rasul ikut saja cakap kamu, niscaya kamu akan susah. Itu satu. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala anugerahkan kepada kita keimanan dan hati kita suka kepada iman. Pada masa yang sama Allah bencikan hati kita kepada kekufuran, kefasikan dan kedurhakaan. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Ulaika humur rasyidun. Mereka itulah orang yang mengikuti jalan yang lurus. Rasyidun. Orang yang berada dalam hidayah, petunjuk ke jalan yang lurus. Lalu itu semua apa kata Allah? Ini dia ayat yang terakhir. Fadlan minallahi wa ni'mah. Wallahu alimun hakim. Itu semua sebagai kurnia daripada Allah. Itu semua sebagai kurnia dan nikmat yang Allah beri kepadamu. Cinta kepada iman, benci kepada kekufuran, kefasikan dan kedurhakaan, itu adalah anugerah daripada Allah, nikmat daripada Allah. Dan Allah Maha mengetahui lagi Maha bijaksana. Maksudnya, Allah tahu siapa yang patut diberi keimanan. Allah tahu. Sebab Allah bukan hanya Maha tahu, tapi juga Maha bijaksana. Oleh sebab itu kita yang sudah lanjut usia, yang dulunya lalai, tidak suka mendalami selok-belok agama, sebagaimana kehendak Quran dan Sunnah, dulu-dulu
hanya tertumpu kepada apa yang nenek moyang buat, padahal itu salah, no problem. Kita selalu gunakan istilah better late than never. Lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Apalagi kita tahu yang menjadi ukuran nanti setelah kita mati bahagia atau menderita sangat ditentukan keadaan kita ketika kita akan mati. Sehingga timbul satu kaedah al-ibrah bi kamalin nihaya la bi naqsil bidayah. Yang jadi ukuran di sisi Allah adalah kesempurnaan pada akhir hayatmu. Bukan yang jadi ukuran di sisi Allah serba kekurangan di masa mudamu. No. Kaedah itu diambil daripada hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu adalah amal penamat. Macam mana keadaanmu ketika mati, itulah dia gambaran bahagia atau menderita setelah kamu mati. Oleh sebab itu, mari kita berdoa dengan doa tadi. Nah, sekarang bagian akhir, setelah kita tahu bahagian pengajaran. Ada 7 pengajaran. Ustaz sebut saja secara singkat, sebab kita ada lebih kurang 10 minit. 7 perkara ini Ustaz tidak sebut. Sebagai kesimpulan dari awal pelajaran kita tadi. Pertama, di antara cara syaitan memecah belahkan umat Islam. Macam mana cara syaitan memecah belahkan umat Islam? Yaitu dengan memasukkan perasaan buruk sangka ketika menerima suatu berita yang belum pasti kebenarannya. Itu cara syaitan. Oleh sebab itu dapat berita langsung forward. Sebenarnya ketika itu kita sedang ikut cakap syaitan. Bukan sedang ikut cakap Allah. Cakap Allah macam ayat tadi. Tabayyun dulu. Oleh sebab itu, kalau dulu bersikap demikian, berhentilah sebelum mati. Jangan buat dosa terus. Ikut Quran. Kita akan selamat. Lalu dengan bersikap demikian akan mudahlah persaudaraan berubah menjadi permusuhan. Ini yang terjadi pada hari ini. Saling fitnah memfitnah. Yang kedua, jika suatu berita disampaikan kepada kita oleh seseorang fasik, maka cara yang betul dan sesuai dengan etika Islam, kita hendaklah tawakuf. Tawakuf maknanya berhenti. Tahan diri. Yang kita gunakan tadi, ibu akal itu adalah sabar. Tawakuf, sabar, hampir sama maknanya. Menahan diri. Jangankan forward, percaya pun tak boleh. Awal-awal mendengar berita. Hendaklah tawakuf. Tawakuf maknanya ada kata waqfun, waqaf, berhenti. Berhenti sejenak. Jangan secara terus diambil dan dipercayai sehingga terlebih dahulu tabayyun. Nah, sesuai dengan kata ulama tadi. Akal ada ibu bapa. Ibunya sabar sama dengan tawakuf. Bapaknya tasabbut sama dengan tabayyun. Allahu Akbar. Sesuai sangat kata-kata ulama tadi dengan kehendak Al-Quran. Tawakuf, tahan dulu.
Sama dengan sabar, itu tawakuf, berhenti, jangan langsung percaya. Yang kedua, tabayyun, fatabayyanu, sama dengan tasabbut, yaitu cek dahulu kebenarannya. Yakni memastikan kebenarannya. Sekiranya ada bukti kebenaran berita itu, maka kita terima dan boleh mengamalkannya. Dan sekiranya hanya rekaan sahaja, maka kita mesti tolak dan jangan diamalkan. Itu sebabnya begitu Ustaz jawab pertanyaan tentang hari Rabu terakhir bulan Safar itu sial. Lalu Ustaz jawab dengan dalil-dalilnya. La safara. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari. Tidak ada kesialan dalam bulan Safar. Adapun hadis yang diwar-warkan itu hari Rabu, hari adalah hari nahas, hari sial, itu hadis palsu. Lalu orang yang Ustaz jawab minta izin, boleh saya share Ustaz jawaban Ustaz? Silakan. Sebab kita cakap kita ada dalil. Oh, masalah orang tuduh kita, oh ini puak itulah itu, puak itulah itu. Biar. Ingat, Allah tidak tanya berapa banyak awak punya follower. Tapi yang Allah tanya, kebenaran yang awak tahu, awak dah sampaikan atau belum? Ia memberi makna, kebenaran yang kita sampai ini, ada orang terima, ada orang yang tak terima. Ini yang Allah kata di dalam ayat 29 Al-Kahfi. Sampaikan, hai Muhammad, kebenaran yang datang daripada aku. Siapa yang ingin beriman, silakan beriman. Siapa yang ingin memilih kafir, silakan kafir. Yang ketiga, kalau perkara di atas pernah terjadi pada sahabat Nabi, nah ini dia. Kalau perkara di atas, yaitu seorang sahabat yang bernama Walid bin Uqbah, sahabat Nabi, pernah berbohong pada Nabi. Mengapa perkara ini tidak boleh terjadi di kalangan kita sekarang ini? Malahan mengingat keimanan kita pada akhir zaman jauh lebih tipis, dangkal, maka sangat memungkinkan perkara yang sama akan terjadi di kalangan kita. Walau pakai serban besar, walau janggutnya panjang. Bukan itu ukuran Islam yang sebenarnya. Walaupun pakai itu boleh, tapi bukan itu ukurannya. Ukurannya dalil, hujjah. Yang keempat, mengapa umat Islam pada akhir zaman sukar bersatu? Sukar ya, bukan suka. Sukar maknanya sulit bersatu. Mengapa umat Islam akhir zaman susah sangat hendak bersatu? Malahan di kalangan mereka yang mendakwa menegakkan sunnah pun sering dilanda oleh perpecahan, sikap kurang berhati-hati dalam menerima suatu berita adalah di antara penyebab utamanya. Padahal merekalah orang yang paling paham dan sadar betapa pentingnya perpaduan dan ukhuwah Islamiyah. Kita yang coba-coba hendak ikut salaf, dia cemuk. Allahu Akbar. Yang kelima, dalam pandangan Islam setiap manusia pada asalnya. Ustaz ulang. Dalam pandangan Islam setiap manusia pada asalnya tidak bersalah. Setiap manusia pada asalnya tidak bersalah. Sehingga dapat dibuktikan bahwa ia adalah bersalah. Nah, ini kaedah. Ustaz belajar dulu di Ma'an Alilil Qadha, perguruan tinggi ilmu kehakiman, qadha.
Al-Ma'had Al-Ali, perguruan Al-Ali tinggi, lil qada, dalam bidang kehakiman. Sebenarnya ustaz layak jadi hakim sebenarnya. Tapi ustaz tak mau pilih. Lebih baik jadi pendakwah saja. Kami diajar di Ma'had Al-Ali lil qada. Setiap manusia pada asalnya adalah tidak bersalah sehingga terbukti dia bersalah. Ustaz difahamkan bahawa hukum internasional juga demikian. International law juga berkata begitu. Manusia tidak bersalah pada asalnya sehingga dia didapati bersalah. Dalam Islam, seseorang itu bersalah ada dua cara. Cukup saksi. Kalau untuk zina, liwat, mesti 4 orang. 2 orang, 3 orang tak cukup. Mesti 4 orang. Dan yang kedua, mensabitkan kesalahan adalah daripada pengakuan orang berkenaan. Dia mengaku. Yes. Ini Ustaz tulis di sini. Menurut Islam ada 2 cara untuk menentukan kesalahan seseorang. Pertama dengan sikap, dengan saksi yang cukup. Yang kedua dengan pengakuan dari orang berkenaan. Yang keenam, mempercayai berita angin tentang salah laku seseorang Muslim tanpa usul periksa dapat membawa kepada penyesalan yang tidak berkesudahan. Kita pakai tuduh saja, padahal orang tersebut tidak bersalah. Akhirnya kita akan menyesal sebagaimana bunyi ayat tadi, ayat 6. Karena kadang-kadang ternyata keadaan yang sebenarnya tidak sebagaimana yang kita dengar. Sebab perlu tabayun. Nah, yang ketujuh. Dalam hal ini bagus juga kita ketahui bahawa di antara kaedah undang-undang dalam Islam, yaitu membebaskan pesalah yang diragukan kesalahannya. Itu adalah lebih baik daripada menghukum dia di dalam keraguan. Ustaz ulang sekali lagi. Membebaskan pesalah yang diragukan kesalahannya. Dia mengaku tidak. Dia berzina atau liwat. 4 orang saksi tidak. Bebaskan saja. Itu better. Itu lebih baik daripada menghukum dia di dalam keraguan. Seseorang tak boleh dihukum andai kata tidak sabit ada unsur-unsur keraguan. Sebagaimana kita selalu dengar, orang itu dibebaskan karena terdapat keraguan daripada tentang kesalahannya. Dan sekiranya ia benar-benar bersalah, hanya saja tidak cukup bukti kesalahannya, umpamanya tidak cukup buktinya, atau dia tidak mengaku bersalah sehingga ia dihukum di dunia, sehingga dia tidak dihukum di dunia, semoga Allah akan hukum dia di akhirat nanti. Begitu dalam Islam. Namun pakai tuduh saja tak boleh. Sebabnya dalam hadis sahih Nabi ada sebut dari 3 hakim, 2 daripadanya tempatnya neraka. Kecuali 1. Siapa yang 1 ini? Yang cakap benar. Yang ikut panduan-panduan sebagaimana yang ditetapkan oleh Allah dan Rasul. Sedangkan hakim yang menerima under table, sogokan, korupsi, sehingga dia membela orang yang salah, tempatnya neraka. Kata Nabi, bukan kata Ustaz. Itu sebabnya Ustaz tidak berminat untuk jadi hakim. Atas sebab ini, lebih baik kita berdakwah.
dan tak mau melibatkan diri dengan mana-mana parti politik tertentu, supaya semua orang-orang, tak kira apapun partinya, dia boleh dengar, sebab kita cakap Islamik, bukan berdasarkan kepentingan parti. Hadirin dan hadirat, sebagaimana yang Ustaz janjikan tadi, mari kita berdoa bersama. Pertama sekali, Ustaz hendak beri contoh doa yang kita ambil dari ayat tadi, yaitu Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Ya Allah, masukkanlah rasa cinta kepada kami akan keimanan, dan jadikanlah hati kami cinta kepada keimanan. Ya Allah, masukkanlah rasa benci ke dalam hati kami terhadap kekufuran, kefasikan, dan kedurhakaan. Demikian iktibas yang kita ambil dari ayat tadi. Mudah-mudahan boleh kita jadikan sebagai panduan. Dan andai kata nanti tidak dapat ikuti, Ustaz akan tulis dan Ustaz minta para jamaah atau tim masukkan dalam Facebook atau di dalam grup kita. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami, dan cucurilah rahmat-Mu kepada mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah mendidik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Allahumma habib ilainal iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilainal kufra wal fusuqa wal isyan. Ya Allah, masukkanlah ke dalam hati kami cinta kepada iman, sebaliknya masukkan juga ke dalam hati kami rasa benci sebenci-bencinya terhadap kekufuran, kefasikan, dan maksiat. Ya Allah, ya Tuhan kami, sungguh banyak pengajaran yang dapat kami ambil dari beberapa ayat surat Al-Hujurat tadi. Rupanya kami mesti berhati-hati setiap kami menerima perkhabaran. Kami perlu tawakuf, sabar, tidak cepat percaya, dan pada masa yang sama kami perlu tasabbut atau tabayyun, memastikan kebenarannya. Oleh sebab itu, berilah kami sifat yang terpuji itu, ya Allah, sesuai dengan perintah-Mu pada ayat 6 surat Al-Hujurat. Ya Allah, angkatkanlah daripada kami bala, wabak, penyakit berjangkit, khasnya COVID-19 dari negara kami dan negara jiran-jiran kami. Lebih-lebih lagi, angkatkanlah penyakit tersebut daripada ahli keluarga kami, kaum kerabat kami, kenalan kami, sebab tidak ada yang dapat mengangkat bala bencana termasuk COVID-19 kecuali hanya Engkau, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah wa la takhtim alaina bisu'il khatimah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.